Yr hyn sy'n digwydd gyda'r adrannau ar hyn o bryd yw pencampwriaeth y Merlod Cymreig teip cob i'r stoc ifanc. Fel y gwelwch chi, mae'r beirniad Alun Lewis wedi diosg I gap ac wedi penderfynu pwy sydd yn dod i'r brig. Llon gyfarchiadau gwresog felly i'r un sydd wedi mynd â hi heddi. Dyma ni Bryn Seion, Little Lush, ac yn eiddo I Mrs Kerry Fell. Ie, bydd Kerry yn holl bles. Mae Kerry yn heiddi hwn. Kerry Fell, Brydfa Bryn Seion, wrth gwrs. Ger Ledbury fyna, wrth gwrs, yn supportwr mawr o'r adrannau Abercyadr mewn ffordd. Ac y ferch sydd yn arwen heddi, Gemma, sy'n gweithio iddi, ond y ceffyl sy'n holl bwysig heddi, Bryn Seion, Little Lush. Ceffyl melyn tywyll wrth yr march Donis Importance allan o Lawrton Little Gem. A'r gil bencampwriaeth yn mynd I dybernon She's Magic yn eiddo I Mr Tom Parkinson. Allan o Moorcroft More Magic a dybernon Vanessa Mai. Dyna chi'r gil wobr. And the reserve Youngstock champion in the Welsh section C's is awarded to the winner of the Ie, wir. Yr bencampwraig fan hyn, y bencampwr yr adranc ifanc Bryn Seion Little Lush wedi ennill dosbarth yr ebolesi neu adferch y blwydd. So congratulations to all involved with the Youngstock Championship, to the owner, Penny and of course the handler, Gemma Paxton. We will now of course have all the presentation of the awards. And congratulations to all involved with the reserve Youngstock champion as well. Mr Tom Parkinson's Vernon and She's Magic. Two wonderful exhibits in a great lineup of Welsh ponies and cob type in this Youngstock championship. Felly dyma ni Penc y stoc ifanc yn yr adran Merlod Cymreig o teip cob a Pencampwr ifanc yn aleni a felly yn derbyn medal ail y Gymdeithas Merlod a Chofiau Cymreig. Mae enillydd dosbarth 52 yn polisi blwydd neu ferch a gwrthod yma oedd hyd 7-3-1 Bryn Seion Little Lush. Ac yna ydy'r gil wobr yr enillydd dosbarth polisi blwydd dosbarth 55 sef hyd 7-9-6 the Vernon She's Magic. I'd like to once again thank our sponsors in this section, Loxley, for their kind sponsorship. And we very much hope that the judge, Mr Lewis, has very much enjoyed his morning of judging the stock. Of course, we will have a remainder of this section on Thursday morning in the main ring. Ac felly mawr o weithio mor beirniad, Mr Lewis wedi plesio gyda'r dosbarthiadau hyn o'i ymlaen o'r yma. Ac wrth gwrs, byddwn ni'n mynd ymlaen gyda'r beirniadur adran hon, fod e'n iau gyda'r dosbarthiadau hyn.
Alun Lewis di bod yn beirniadu ers 8 y bore mewn y prif gylch a'r penderfyniad mawr oedd dewis Penc campwr stoc ifanc yr Adranec a'r un ifanc ddath i'r brig hefyd. Yr eboles blwydd oed Bryn Seion Little Lush yn eiddo i Mrs Kerry Fell ac yn cael ei dangos gan Gemma Paxford. Llon gyfarchiadau gwresog iddyn nhw.